الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ادى الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه، فكشف الله به الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته، وصل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mahuli mala mga palangguan ha agama Islam, ummat sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, katautay manghuran bal hurmat, muna hitukbal na to pamahasot si Allah subhanahu wa ta'ala, insa ribu syukur kaniya, asabab sin ni'mat masi iyanughara niya kato niyo, amunain kabuhi di hababaw sin dunya ini, sarta napakaita pahinang pagtaat iban pag-ibadat kaniya, mahinang parsababan hikadaw hatta sin rahmat niya di naman hadunya dagpagpaado akhirah. Adlaw ini mga palanggungan balhurmat, mabaya na mo hipasampay kaniyo in kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin hadith sin pangunatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haparihalan sin kahalgaan sin akkal, biyutang siyangon sin Allah subhanahu wa ta'ala, pautok simbang sa manusia. In akkal, amo ini makagaos mapinig mo in makhluk sin Allah subhanahu wa ta'ala
amuin makasilang, makapinig sin marayaw, iban sin bukon marayaw. Damikyan, hasabab sin akal mga palangguan haagama Islam, masilang mo, in kaibangan makhluk pia panjari sin Allah, dain naman habinatang, iban sin pakaibanan makhluk pia panjari sin Allah, pia bibidda sin mahasud si Allah subhanahu wa ta'ala imbang sa manusia, hasabab sin akal niya. Intanda niya, in mga binatang, makhluk din ang mga makhluk sin Allah subhanahu wa ta'ala, sumagawa, yaon doon kanila in nafsu, wayroon akal kanila. Damikyan in mga malaikatul kiram, hambok din ang mga makhluk sin Allah subhanahu wa ta'ala, yaon doon in akal kanila sumagawa, wayroon isab nafsu doon kanila. Arapon in kita bangsa manusia, piyabibidda sin Allah subhanahu wa ta'ala in kapapanjarikato, siyangunan kita akal, iban sin nafsu. Asabab yan in akal sin manusia, iban sin nafsu sin manusia, agon-agon, magbubuno dum iban sin adlaw. Aon kainginan sin nafsu sin manusia, sumagawa, natalisin akal, in nafsu yaon pabukon marayaw, hasabab yan, kapagangan niya. Hasabab sin akal, mga palangguan haagama Islam, na hinang kita mukallaf, amin kawajiban, atas tanggong, sin pardaakan, iban sin piyanglangan, sin mahasot si Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab bang mayroon akal sin manusia, bukon siya mukallaf, di siya maraak mamaugbog sin pardaakan, damikyan lumayo sin piyanglangan, sabab sin mayroon akal niya. Hasabab sin akal, in kita naraak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasabab sin akal, in kita nalang sin mahasot si Allah subhanahu wa ta'ala. Damikyan, hasabab sin akal, siyangun kato, sin Allah subhanahu wa ta'ala, diha utok sin kita, kakausan tamang dungdungi, hamanga kaayat-ayatan sin Allah, tanda mananda sin kabasyaran sin mahasot si Allah subhanahu wa ta'ala, sa kabilang dungdungan mo, in mga makhluk piapanjari sin Allah, dahin naman hakalangit-langitan, hakin lupaan hakalaudlauran, dun hayan suminok palom sin pikilan, akal simbang sa manusia, in kabasyaran sin mahasot si Allah subhanahu wa ta'ala, sabab in mga ini imposible na aun, bang wayroon nagpaon kaniya, nagpapanjari kaniya, amuna in Tuhan ta Rabbul Alamin. Ang kanna in agama Islam, aga naman nadumatan, pag-agamahan sin kita, hiyalgaan niya, iyayaran niya, in akal sin tiap-tiap bangsa muslimin. Sabab miyulya kita sin Allah, hiyalgaan kita sin Allah, asabab sin panghalga ikato sin Allah, halgaan ta, in akal siyangun kato, sin mahasot si Allah subhanahu wa ta'ala, yariha uta, ayaw ta bihayan destroyon, atawakan pasaran, atawakan kangion, sabab inyan amanat, piyag amanat kay mo, sin mahasot si Allah, inyang panghulmati kay mo, sin mahasot si Allah subhanahu wa ta'ala, asabab yan hulmati, halgain, yalgaan kay mo sin Allah. Intanda niya haparman sin Tuhan ta Rabbul Alamin, Suratul Isra ayat kapituan, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Inini pamahalayak sin Tuhan Rabbul Alamin, pagkatan makhluk sin Allah subhanahu wa ta'ala.
Pamahalayak sin Allah subhanahu wa ta'ala pagkatan makhluk in kita bang sa manusia hiyulmat miyulya kita sin Allah walaqad karramna bani Adam sabun naltud miyulya namo hiyulmat namo hiyalgaan namo in panubo sin Adam alayhi salatu wassalam wa hamalnahum fil barri wal bahr tiyugot namo kanila bang uno ini kasanyang kanila paghula-hula nila riya dunya sibuda hakapatagan iban sinakalaud-lauran hasabab sin akal matungkad nila in kalaud-lauran malurup nila makawa nila in mga musa in katan uno-uno mahalga rizki kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala bisang pabiadiin na in laum sindagat matungkad nila makawa nila bang unin faida kagunahan nila rito halom sin karagat-dagatan damik yan nakapatagan hagin lupaan yaunin ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala di maitong hagin lupaan hasabab sin akal iban pangingat siyangon sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila matungkad nila at tukabakan nila bang uno in kagugunahan nila diha kapatagan diha ginlupaan wa razaqnahum minat tayyibat iban yan ugharaan namo sila rizki dain ha mga mararayaw rizki marayaw wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila iban piyabibidda namo sila piyalalabi namo sila in anak apo Adam dain doon ha mga kamatauran makhluk piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ba kaw mga palangwan ha agama Islam? Hiyulmat kita sin Allah. Hiyalgaan kita sin Allah. Siyangunan kita akal pikilan. Hasabab sin pikilan ta sin akal ta. Kita muna. In improvement diha dunya. Amin hinang kita sin Allah Ta'ala Khalifa, Vicegerents magpaintol, sin dunya, sin ginlupaan, asabab sin akal, makapalupad na imbang sa manusia, sinamuin basi piagbahasa, hadi mo bihayan matali, makalupad in laggo niya yaon hataas sin ayan na may namantayan. Damik yan nakaparagan na, basi, bisang pa yaon hagi itong tawid, inbugat niya di marasimbang sa manusia sa hasabab sin akal pikilan sin tao di yato bihayan malunod atawakan manuy tuyhan maun pabuli sin dagat yaon sabab sin ladyo sin pikilan bukun pahathad to mga palangwan ha agama Islam sambil nakaguha na sila din ha earth nakakadto na pa mga dugaing planet makadto na simbang sa manusia haladyo sin pikilan akal siyangon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yulmat kita sin Allah, hiyalgaan kita sin Allah, hasabab sin akal, ando halgaan ta in akal, piag-amanat ka to sin Allah, subhanahu wa ta'ala, ayaw ta pasaran, ayaw ta destroyon, ayaw ta pakayon, maun pa amuin langgal syara, maun pa hinangi kajulja na ka to, di naman hadunya, labi luba hadarat sin Allah, subhanahu wa ta'ala. In akal mga palangguan ha agama Islam, makapila piagbalik-balikan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Halom sin Quran mahamulyah. Agon-agon labi kapituan nasabot sin Allah Ta'ala in akal halom sin Quran mahamulyah. Dugaing pa in pikilan, iban sin kaibanan. On parsugpatan niya mon paakal sin manusia. More than 70 times. Inini panghimati kato. Inini pagpatumtum kato sin Allah. Kapituan niya piagbalik-balikan alam sin Quran sabab sin kahalga, sin akal, sin manusia. Mga palangguan ha agama Islam. In akal, habo kini din ha mga ad-daruriyatul khams. Sin agama Islam, amuin mapatut ayaran sin kita. Unin ad-daruriyatul khams.
lima perkala subaita bihayan ayaran. Hikaisa niya hifdhuddin halgaanin agama. Ayawta bihayan hibinin agama. Ayawta hiragangin agama. Dahunta in agama Islam magluko ligad. Amin piagluaslong saran simpanguna to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mabinsa na impikilan niya, pangatayan niya, ginhawabaran niya, nagsakripay si pasampay in agama. Asabab yan limatus marikato in agama Islam. Hal ka anta in agama na to? Dahon ta magluko ligad. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ayaw kamu magpakimatay buat malain kanin kamu muslim. Hika isayat to, subay tahalgaan. Hikarwa niya, hifdhun nafs. Hifdhun nafs. Halgaan ayaran, parihalaon in kabuhi. Sin kita. Sababin kabuhi inyan amanat sin Allah. Hawaktu pya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala in jasad. Sin apu ta'adam. Yaon na bihayan, complete na in kapapanjari kaniya amurakuman in ruh. Inyawalihan wayrun duhun. Long sintuhan ta Rabbul Alamin, fanafakhtu fihi min ruhi. Yang pakuhiyupan, kabuhi, nyawalihan din kako. So in kabuhi, mga palangguan na agama Islam, inyan amanat, piag-amanat kato sin Allah. Bukon yan kay mo. Bukon yan kay mo. Asabab yan ayaran mo. Ayaran mo, halian mo, in katan, parkala, hikamula, sin kabuhi mo. Ang kan na in tao, mag-suicide. Patayon niya in ginawabaran niya. Sa manuy ito yan siya palom sin apinarka jahannam. In siya murtad. Sabab in siya. Piyatay niya. Mismo in ginawabaran niya. Amin piyag-amanat kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Long sin Allah. Ayaw kamumaon pa amoy hinang hikamula kaniyo. Kaya ngatan nyo inyan danger, inyan hikamula. Ayarin niyo, halian niyo, ayaw ka umat. Ayaran ta in kabuhi sin kita. Hikato niya, hifdhul mal. Hifdhul mal. Hal ka anta ayaran ta in pangalta ta. Damik yan inyan amanat, piyag-amanat ka to sin Allah. Ayaw ta usibaan. Bisan ha pagkaon, bisan ha pag-inom, subay bukon makalando. Kulu washrabu, wala tusrifu, law sin Allah. Kaon kamu, inom kamu, ayaw kau mag-usiba. Sabing pag-usiba, simpangalta. Saukat na balkala-kala impangalta. Usiba, madtumari, larok, madtumani, hawairon, kamumpaatan niya. In mga taubihadto, tabiya katos tabiya, tay manghod, sim mga syaitan. Innal mubadhirina kanu ikhwan asyayatin. In mga taumubadhir, mag-usiba, simpangalta, hawairon, paidda niya. Inini tay manghod, sim mga sila syaitan. So, in pag-ayat ta, haalta ta, inini din ha mga daruriyatul khams. So, bayta, huwaon in zakat, in haq, simpangalta, sin kita, hitukbal mon pa mga fukara, iban sin masakin. Hikaupat niya, hifdhul ird, parihalaon ta in kamaruan sin kita. Labilo ba na halong simbay mo? Kamaruan mo, halom simbay mo, asawa mo, mga anak mo, lahasya mo, kampong karabat mo. Amin di ikaw mabaya, isiyusyo na sadya tao. Amuin sumod, maun pa kamaruan mo, makialaman sinamuin parkala, tartanto kay mo iban sin pamilya mo. Ayaran mo yato in kamaruan. Amuin iimpiag biddaan ta iban sin bukon, Muslim. In sila way halga sin kamaruan nila. Wayron kamaruan kanila in sila dayos wal'iyadu billah. Adapun in kita Muslim, agon ni pag-asag dugo bang aon mamuhinga. Haahli mo, labilo ba na paasawa mo iban si mga kaanakan mo kababayhan. Hifdhul ird, ayaran tayadto in kamaruan sin kita. Hikalima niya, amuin parkala bisarahun taadlaw ini, hifdhul aqal, ayaran tabihayan in aqal sin kita. Ayaw tapasaran. Sabi niyan,
sa halga-halga part siyangun kato sin Allah subhanahu wa ta'ala diha ginhawa baranta. Intanda niya, intao wayrun akal niya. Way pag-agan niya, iban sin binatang, akramakumullah. Iban sin kambing, iban sin sapi, iban sin kaibanan binatang kakitaan ta magpanawa na karandanan. Si Buddha maas niya, ina niya, ama niya, taymanghod niya, wayro niya to pakialam kaniya. Basta jahiruhul, inuno niya, in nafsu niya, sa buhay akal. In kita manusya, nakabibidda kita, din kanila, din ha mga binatang hasabab sin akal. Sa once malawa na in akal di kato, maig na in akal amuin, sabab hiyalgaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayron pag-agan ta iban sin binatang tabi'a gatos tabi'a. Kita mo in tao, hawak to sin kabata-bata niya, marayaw in pikilan niya, sambil siya sumubol-subol, nag-graduate siya kinder elementary, dun maya na high school, nakabagay na siya pabukon marayaw, papanon bukon marayaw, hasabab yaon, na-convince simbagay niya, piyakinam siya sinamuin, parkala, di mapatut kinaman, amin parkala, once ka kinaman mo yato, di mo nakabutawanan, agon-agong diagang mo na in katan, in pangalta mo, in uno aon kay mo sambil ginawabaran mo, hitok mo matwa supaya sa jamadawhat mo in kabayaan mo. Nakasulay makaminsan, pagtatab niya marayaw, mabaya na isab, umisab, humuthot na isab, bihayan, sumindi na isab, sambil di na siya makatanam, agon adlaw-adlaw na bihayan. Wayron man, ikapaminiya,